Sayo na, dali. Eh, kanina. Sayo, galingan mo. Sayo? Galing ah. Wow! Ang galing ah, oh. Galing yung ulo eh. Yung ulo na yun, oh. Ano, be? Uy, galing talaga. Be, ganun o. Be. Uy, palit. Aba, galing ah. Uy. Uy. Parang wala sa tono ah. Long playing ah. Ah! Ang galing ah, oh. Ha? Oh, ha? Oh. Bakit ah? Oh. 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 Pagod na. Ayun na. Oh, oh. Oh. Eh, babay po. Oh, oh. Oh, oh. Artista yan, artista. Bakit sa'yo? Artista. Ay, galing. Parang macho dancer ah, oh. Oh. Ha? Oh. Ha? Oh. Oh, pet. Yung pet. Paikutin ng pet. Ay, malaglag.